Another day, another sleep packs. Alam nyo na yan. Last 4 packs. Tama ba? Hindi ko natanda eh. Mamaya, check ko. Uy, double Gardevoir. Sign na ba to? Binyaga na ang first pack. Magic. Ako lang ba o nakakaumay itong code card? Iba-iba din yung kulay. Game. Fire Energy. Litleo. Quancher. Tinkatink. Nickit. Bygone. Ninetales. Mystery Garden. Magneton Reverse. Eto na. Hop. Shackle Reverse. Pwede pa. Uy. Alakazam Holo. Grabe ba? Anyway. Baka pwede pa sa bawi. Hindi natin alam. Malay nyo naman. Hop. May nagkiklaim ba ng code card sa inyo? O nanonood lang para sa code card? Hindi natin alam. Comment nyo para malaman natin. Manghihingi tayo sa tropa ng mga code card. Ultra Ball. Jinx. Chew. Bye, Jessic. Spiritomb. Xerneas Reverse. Eto na. Tagal. Ayun lang. Binabati kasi. Up. Cloyster Holo. Ay, puro holo tayo ngayon ah. Like, share, follow.